Perú. Señoras y señores, bienvenidos al vuelo LA número 530 con destino a Nueva York. Para acomodar sus pertenencias personales pueden utilizar los compartimentos superiores o el espacio ubicado bajo el asiento delantero. Para botellas de vidrio utilice el espacio bajo el asiento. Si usted ocupa un asiento de primera fila o de salidas de emergencia, todo su equipaje debe ir dentro de los compartimentos superiores. Al mismo tiempo, les solicitamos mantener los pasillos libres a fin de agilizar el proceso de embarque del resto de los pasajeros. Agradecemos su colaboración. Regresando a Estados Unidos. Oh, ahí, aquí se ve. Ladies and gentlemen, welcome aboard on flight number 530, destination New York. American Airlines. Lounges aboard may be placed either in the opposite seats or under the seat in front of you. Please use the space under the seat for glass bubbles. If you are seated in a fourth row seat or in emergency exit row, seat or your cabin baggage must be located inside the opposite seat. We also ask you to keep the aisle clean and to make quicker the boarding process for the passengers. Thank you for your cooperation. Estamos en la... Todo me digo. Los quiero. Nelly, I love you. Rita, I love you. Christopher, I love you. I love you, love you. Te veo más tarde.